Yawg Xyooj ces ntuj muag hlob teb muag yau sawv daws tuaj, tim tus twg los ntuj yuav coj los coj txij tus ntawd mus, tsis txhob los coj kwv coj tij coj neej coj tsav mus lawm. Ob rooj thiab ces rooj no rooj thib peb, txiv sib haum deb dab no. Tus los no ces yog Koom Vaj, tus tswv twm. Tam sim hu txog koj cov phem dim ncauj tus, nej sawv daws tam sim os, koj tuaj com no, Tshaj Txheej mas muaj ib com os, Xov Txheej mas yog yim tej rau nej, sawv daws los lees txheej lees yim no. Saib na kwv ntxawg lawm, no yog pob dej dab hauv twm lawm na. Los saib kom txog qhab cov, saib yuav zoo cas na. Ua dej dab hauv twm tiag tiag li tam sim no. Hnub no thib ob na, hnub 12 hli 2020. Ua dej dab hauv twm lawm, saib tiag tiag li na. Ntawm no tsis yog dag, tuag tiag tiag na. Thov rau nej hu nej, ntiav txog nej sawv daws, nej sawv daws tuaj saib tuaj xyuas, hu txog lub ntuj hu txog lub teb, sawv daws luag txhiab luag ntxhi tau nyiaj tau txiaj, nyiaj txiag xyab ntawm mus tus li thawv, sawv daws tuaj lees txheej lees yim. Mas los tuaj no, com no los com no mas no na, hlawv rau cov phem dej ncauj tam sim hu, cov tam sim os, nej sawv daws tuaj los tuaj com no, lub ntuj hu lub teb, nej sawv daws sib faib yuav sib faib siv, muaj nyiaj txiag xyab ntawm rau nej lawm, mas sawv daws lees txheej lees yim os, lees tas mas nej sawv daws yuav saib tus twg lub plawv tsis ncaj plawv tsis ncaj, nej los saib na. Mus qhis duav ua neeg tshiab, lwm tiam kom nws ho los ua neeg los kom zoo kom ncaj kom ncees, tsis txhob los ua rau kwv tij neej tsa sawv daws. Mas luag hais tsis tau os, tej hu lub ntuj hu txog lub teb, sawv daws tuaj lees txheej lees yim, hu lub ntuj tuaj txiav txim, hu lub teb tuaj, hu lub teb tuaj thiab lub txhub lub txim rau saib, tsam pom nej haus dej tiag tiag, yuav haus dej tam sim no na. Tsis tau los no los ua neeg, nws mus los tseg poj niam me nyuam, tub nyuam txhob los lauj koov kwv kov, tseg kwv tseg tij, tsis txhob los lauj koov kwv kov. Haus kiag ntawd na. Tshuav niag ntawd uas nej hais yuav hlau rau cov dej ne. Tshuav niag ntawd me me es yuav hlawv rau lub khob thiab. Txiav mas, mas txiav. Txiav ob nyuag peb nyuag daim me me xwb los tau mas. Mas kuv muaj. Tej tsheb mus txiav. Saib no na, haus dej dab, haus dej txeeb twm na. No haus dej dab txeeb twm, saib leej twg txeeb lawm ces kawg tuag li ntag na. Tsis ncaj ncees qhov no. Tom ntov tus los tom no ces, lais no ces, ces peb tej zoo tham neb ob tug uas sib qhav tus twm no na. Seb tus twg ua cas ces los hlais ib qho pob ntseg kom nrog peb tag nrho xwb na. Neb ob leeg los tom. Tsis hlais no los ua li kuv hais ntawd, hlawv me ntsis ntawd los kuv tau. Ua kom lo ob peb teev tshav rau ntag. Ob tug tswv Muab rau yawg nyiam saib yawg nyiam hlais qhov twg, muab rau yawg ib nyuag hlais me me kom nrog peb teev na. Txo ntshav haus tib si thiab no na, no haus dej thiab tseem haus ntshav twm thiab no na. Saib, haus ntshav twm. Haus ntshav twm kiag li no na, saib zoo zoo na. Haus ntshav twm kiag no na, no. Muab tus twm txo ntshav haus na. Hlais kiag qhov tshiab tshiab nrog nrog tshiab tshiab ntag, qhov ko yog qhov niag ib xwb. Hu txog lub ntuj niam teb txiv sawv daws, ob tug muaj plaub muaj ntug muaj xais muaj lus, yog sib ceeb tus tshiab yog tus no, ib tug yog tus no, ib tug thib ob yog tus no, ntuj niam teb txiv, ntuj muag hlob teb muag yau, ntuj nyob saum ntuj pom yog tus twg tus los, ntuj mam txiav txim ntuj mam hais rau. Thov txog lub ntuj hu txog lub teb, hnub no muaj plaub muaj ntug, hais tus twg tus tsis yuav thiaj tau hu txog lub ntuj, thiaj tau ntiav txog lub ntuj lub teb, thiaj ntiav txog kuv, ntiav txog peb sawv daws mas peb sawv daws pab tes pab taw, tsa ntsej sab tsuas mus xyuas, kom lub ntuj mus no nej txhob lauj koov kwv kov kuv, kuv yog luag ntiav 12 las nyiaj kuv thiaj tau tuaj ua, tsis yog kuv tuaj lees dawb lees huv. Los mas kuv thiaj hu txog nej sawv daws na, yog ob tug no sawv daws hais tsis tau, ob tug no thiaj muaj xais muaj lus thiaj hu txog lub ntuj thiaj npav txog lub ntuj lub teb. Los mas kuv thiaj luag ntiav txog kuv mas kuv thiaj tuaj hu txog nej sawv daws. Os, peb tau nyiaj tau txiaj, kuv thiaj tuaj yeem nyiaj txiag ntawd rau nej. Tuaj yeem thov sawv daws li no. Hlais ib qho ntshav rau hauv khob dej rau mam haus, thiab hlais ib qho me me ntawd ces mam li haus khob dej no. Nyuam qhuav pom thawj zaug no xwb na, haus dej dab no. Lawv yuav ua tiag tiag tsis yog ua movie rau YouTube li. Haus dej thiab tseem haus ntshav twm thiab na. Koj muab khi thiab koj cab ces ko tw yuav ua no rawv. Yuav haus dej sai no lawm no na. Siab ntev na, siab ntev saib na. Saib na, yuav haus dej dab haus ntshav twm. No tsis yog yooj yim na, tus tom no na, tus nyob sab tod, tus ntawm tus txias txias ntawv no sab tom no, rub kiag los no na. Tus yuav haus dej yog tus ntawm no, haus tus twm na. Suav los tsis kav txawj ua cov niag tswb no. Qhov no twb to ces ua qhov no xwb mas. Hlais qhov tshiab tshiab thiab li, ntshav nrog tshiab tshiab thiab li. Qhov tshiab mas phua me lawm. Qhov no ntshav tub nrog na. Los qhov ko mas yog nws tau nws tsis yog yus hlais tso ne. Nyob kam qhov twg ces nws mus qhov twg li. Tam sim hais txog koj niag Koom Yaj los tam sim os, koj niag tuam tshej tuam khawv tam sim, muaj plaub muaj ntug tej coj koj tuaj rau qhov no. Tam sim os muaj nyiaj txiag xyab ntawd, tus twg los nyav yuav koj los kom nws ua lub neej kom tsis zoo, kom dig muag, lov npab lov ceg, mas koj yob kom nws lub siab tsis ncaj, nws mus ua noj nce toj los kom ntog lov npab lov ceg. Muab koj lub thaij ib video ib sab thaib saud, muab koj lub thaij video ib sab thaib saud lawm. Muab kev ib sim kuv thaij cov video ib, kuv lub pem pwb tib puv tag os.